adungulinya kulibe. Adali katswiri pankhani tidazolowera kukhala nawo, akati chisunga moto mauwa amaphelezera. Adungulinya kulibe. Dzuwa laphimbika mphiri, koma nkhope yodungulinya yachitatika m'masomo. Tsoka la nkhumba losasiya chikopa loti adungulinya kulibe. Milomo yodungulinya omambeya mumakhanjelengo, nazonso zisudzo zidali mphokoso la chikondwerero. Adungulinya kulibe. Chimpukuti cha mainasare chimathunzitsa miyoyo ya nkhawa. Amambeya samatha makangano. Ife amatiuza kuti mwana ong'ona nduyo ali kumchira. Adungulinya kulibe. Amaveka mawayilesi timawapenya mmakanemamu. Posimba za ifa ya adungulinya alese akuti hii abambo odziwa kucheza aja atsalimati adungulinya kulibe. Kuti lazo andi granite professionals kunyuhoti lazo makadali chikhalire. Kuti Veni Radio TWR kufunana organic fertilizer misozi ingodzitsikira mchikumbu mtima cha adungulinya. Adungulinya kulibe. Asiyankhani yagumbutene mchimadyo zansuzumire mwananga wanga ebinala sibwanaye wabwelakwa kutauni. Adungulinya kulibe. Luso lolula limadyetsa mapikaniro. Yehova anapatsa adungulinya, Yehova olanda. Dzina lake lilemekezedwe. Potisangalatsa tsiku lija kodi kudali kumapeto kwa ndime amoyo. Adungulinya kulibe. Abambo ati ndevu njo angatonde adapita. Ozuka aja amavala majekete mmatayo aja awawa adali mmainasatewa awa amavekaveka amawalesiwa ndi amene ati wasimba alakatuli kulira kwanonkotani nanga ulutsi amalonda apa social media. Simuwalira adungulinya. Amambeya tinali nawo. Amambeya kulibe. Kulibe amambeya. Adungulinya kulibe. Alalike ndani. Pitani kudziko mkalalikire nkuwabatiza anthu onse amatenga mbali nanga kwanu bwa kwathu ndi momwemo. Alalike ndani. Akazi asapite kumanda kodi adaona mtembo wa Yesu adali amuna nangapa sadalalike. Alalike ndani. Yeremiya 44 verse 15 akazi adamtsutsa Yeremiya ndipo adafukizira mfumu yayikazi. Alalike ndani. Akazi asatenge gawo kwanu kulibe madikoni mmadikonesi mkati amapanga ndani zolembedwazi siza mkazi uja kodi. Alalike ndani. Aheberi 5 verse 12 akuti nkana muyenera aphunzitsi chifukwa cha nyengoyi muli nakonso kusoweka koti wina akuphunzitseni. Alalike ndani. Yesu adati ndidzathira mzimu wanga pathupi lililonse. Rute Esitele sadali akazi kodi akazi amphatso yolalika atani nayo. Alalike ndani. Tifufuzire nkuni vesi yolola mkazi kulalika. Msadaphuthukule nane ntarumbako kodi pakati pathupa palibe wotembenuka chifukwa cha ulaliki wa mkazi chomuletsera mkazi nchiyani. Alalike ndani. Masiku aja apakati akumwezi ngobereka chatele amaletsedwa kupita kutchalichi. Powalola kupita apeze mtaji olalika kodi alalike ndani. Adamlenga mkazi ndani nanga chomuletsera mkazi kuti alalike nchiyani. Alalike ndani. Pakati pa akazi ndi amuna akazi alalike mkachisi akazi akhale chete. Bwanji nanga amaperekera ndamanga mmafunso munda wakula antchito achepa. Ntchito yolalika ndi akazi ndi amuna ndi awa. Tsono ntafunsako alalike ndani.
the new voice. Pamajiga Dangotaya ntawi Danga pachabe chaumbe Kulima munda Kuma pesa mulibe Achikala chukiwa Sinkana wanonga mpambu zanga Kulima munda Walira ndigamba za pamajiga poti ofwentheza amadzali nthumbu palibe chifukwa adakudzera safuliya omwana nayenso kaulesi adasamalira mtengo wosoma mbalame pamajiga mwala wayikidwa pamajiga azile uku atsenjerako kamtengo kamsale kogonera kuzuna pamajiga chakale kuphetsa ludzu ng'ombe sizidzingauli pambuyo sabu mali pamsana tosefe tili pamajiga ililo mmafuwa koma nkuchira chinawo pamajiga ng'ombe zang'ana ngolo osalibulubudwira pamajiga tagwa pasi ndekeli mmalele pamajiga ndizizoru satsimanga kusomphera chibaluwa pamajiga silipsepsula koma titendeula madzobwedzobwe osapa majiga apiritsa katundu popaka ndalanga kumanga dziwe pamajiga uku tionanako mnanthu pamajiga ampingo atsutsa malonda amakondomo apamajiga antidu pomwe mchipinda chosambira muli chinyontho zovala zapamajiga zili mchinyezi kamba kozizira awiri amenyerana na mwali jiya ndi junta gule ndi mkamwa gule wautsa phokoso pamajiga dziko ndi anthu thengo mmambala zikulikira zililaka mitima ya anthu ya pamajiga yakalanjuka pamajiga Wexy, the new voice.